sangbadik kiching rokno, ektu age chini somaj dophani bichar bebosthani jotoni okra chini naran manganang Birendra Tripura kok sakha nangni sakhango. To ang bo ei bepare dui ekta kok sanai, bishes khai Manipur state o je ghotona wngmani khub lachima singcha, je somajor moddhe, manob jatir moddhe jodi bwrwi rok kwrwi hinkhe srishti se mane bondo. Oi jaigar moddhe Manipur state o je birok rokno je bo mane bibostro khaiwi hemroka, bukha ba bibhinno bhabe ottachar khaimani, oboni chwng mane ninda janainani chini daro kok se kwrwi. Khub lachima singcha. Ei bishoytano kendriyo sorkar ba o jagani Manipurni rajyo sorkar bono gam khaiwi naithai dorkar. Actually, ibo tamani bagwi ghotona ong je sorkar je somodristite bo je kono jati rokno naiyani bagwi i ghotona ong. Ibo chwng chini Tripura Chubalai Buthu Naran Pumang Duaja Council theke chwng tibro protibad khaio, bongni bagwi jate subichar bo mannai tei. Ar ei jaga chwng tini Tripura Chubalai Buthu Naran Pumang Council, Duaja Council chwng iro kok saka, ibo bai ses kok ya. Chini sara Bharatborshor moddhe je chwng prai 13 koti tei chini bukung bara rok tongo, jotto ibono ekta protibad khaite dorkar, awaj srishti dorkar, meeting michil khaite dorkar. Pasapasi chini Tripura rajyo je 19ta je chwng jonojati tongmani, chwng bono Agartala sohor jemon tei jaga rogo joto phai miliyei chwng bono protibad sobha khaite dorkar, protibad khaite dorkar. Oboni bagwi chini je 19ta jonojati je dopha tongnai hoda okra rokno ang nongni madhyome koio, chwng jate jogajog khai bono chwng ekta protibad michil khaithai dorkar bongni nyay bicharni bagwi. Arekta chini je Tripura rajyogo tabok je drugs lagwi nesha drobyo aboni birudde chini bortoman sorkar bo obono gam khai podokhep lathai dorkar hinwi ang mone khaio. Karon chini je Tiprasa bwsarok 100 jonor moddhe chini 70 jon charairok birok phongthu, charok phongthu, bo nesha grosto, bongni bhobishyot ekebare ondhokar. Obono sothik poto bongno twinani bagwi je drugs phalnai, je bithi phalnai, obono sorkar taratari gam khai arrest khai bono bondo khaikhe hinkhlai gam wngnai. Ibono ang nongni madhyome tini ei jagao saklaikha. Oboni pasapasi arekta bishoy khlai, ei je ibo related, ei je Manipur hindi, Assam hindi jotoguli je ghotona wngwi tongo, chini Tripura rajyo bo arai ekta illegal migration ba oboidho bhabe onuprobesh je tabuk choli tongmani, bibhinno kaidai je choli tongmani, obono chini bortoman sorkar je chini rajyoni sorkar obono gam khai naikha hinkhlai obo khubui dorkar gam khai nainani bagwi. Karon dine dine jebhabe jonosongkha briddhi wngkha, chini Tripura rajyoni simana bwswk matro 10,494 ba 47 borgo kilometer. Obo to plastic ya bwle, plastic ya bwle sokale je tonnai. To sei bebostha no kintu tak porjonto kono er age sorkar bo hindi, tak bortoman sorkar bo hindi, ibono bok subebostha naiya. Nongni madhyome chwng iro saklaikha, obo jate bara gam khai prochar wngma tei o bishoyta, duita bishoy, migration onuprobesh rokni ebong pasapasi ei je drug ni bepar, isingno sagwi jotono hambai ang kok rwbai. Ani bumung khlai Sachindra Tripura, Tripura Chubalai Buthuni President.